Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channelnya, Petani Kampung. Ini merupakan salah satu channel yang membahas tentang dunia pertanian. Nah, bagi sahabat-sahabat petani semua, video kali ini saya akan melakukan pemupukan yang keempat pada tanaman cabai pilar F1. Dalam beberapa waktu yang lalu saya sempat uh, mengulas tentang tanaman cabai saya ini. Ini merupakan tanaman cabai yang uh, tidak melakukan olah lahan pada awal tanam. Dan bagi sahabat-sahabat petani semua bisa mengikuti tutorial tentang budidaya tanaman cabai pilar ataupun cabai besar di channelnya petani kampung untuk pemupukan kali ini saya akan menggunakan NPK yang bagus untuk masa pembuahan karena tanaman cabai saya ini sudah berusia 60 hari dan sudah pembuahan agak besar jadi kita harus bisa memilih unsur pupuk mana yang tepat untuk diberikan kepada tanaman kita agar bisa meningkatkan potensi hasil yang kita harapkan. Nah, untuk jenis pupuk yang saya gunakan untuk pemupukan kali ini dikarenakan curah hujan yang sangat tinggi sehingga menyebabkan beberapa Rontok bunga karena kelebihan unsur nitrogen yang ditimbulkan oleh curah hujan yang tinggi. Maka dari itu saya melakukan pemupukan dan memberikan pupuk NPK Grower. Di mana kandungannya ini? 15% di nitrogen, lalu pospat, 9% dan kalium, 20%. Selain uh, NPK pupuk grower ini, ini dilengkapi dengan unsur mikro ataupun plus te. Jadi pupuk ini sangat bagus diaplikasikan pada fase generatif untuk di semua jenis tanaman, termasuk tanaman cabai yang sedang saya rawat ini. Nah untuk dosis aplikasinya. Yang pemupukan yang kemarin saya hanya memberikan 2 kg per 200 liter air Namun untuk yang sekarang karena pertumbuhan semakin besar maka kebutuhan makanan pun bagi tanaman ini semakin besar Jadi untuk dosisnya saya naikkan menjadi 3 kg per 200 liter air Nah bagi sahabat-sahabat petani semua selain NPK grower pupuk tambahan yang akan saya berikan pada tanaman cabe saya akan menambahkan MKP dari Pak Tani. Nah, N MKP ini ini merupakan pupuk yang mengandung unsur fosfat dan kalium yang tinggi Mungkin sahabat-sahabat petani semua sudah tidak asing lagi dengan yang namanya MKP. Ini bisa diaplikasikan dengan dua cara yaitu dengan cara disemprot ataupun dikocor. Untuk kandungan fosfatnya dari MKP ini ini sangat besar sekali yaitu 52%, lalu di kaliumnya 34%. Nah, kenapa saya memilih pupuk tambahan MKP untuk melengkapi NPK grower karena dengan kandungan fosfat yang tinggi dan kalium yang tinggi saya bertujuan untuk meminimalisir kerontokan bunga yang terjadi pada tanaman cabai saya ini ini dikarenakan hujan yang sangat-sangat tinggi kerontokan bunga bisa dihentikan karena dari unsur fosfat dan kalium itu merupakan unsur yang sangat diperlukan pada fase generatif tanaman cabai salah satunya untuk mencegah rontok bunga lalu untuk mempertebal kulit buah ataupun memperkuat akar sel jaringan daun ini bisa bagus dan lebih tebal untuk di tekstur daunnya. Sehingga selain dengan fungsi untuk mencegah kerontokan bunga, unsur fosfat dan kalium yang tinggi juga ini bisa mencegah serangan jamur yang sering sekali menyerang pada tanaman Cabai di musim penghujan. Nah, untuk dosis aplikasinya dari MKP ini, saya menambahkan 1 kg per 200 liter air. Dan untuk aplikasi ke tanaman, menggunakan 200 ml per pokok tanaman. Nah, bagi sahabat-sahabat petani semua, untuk cara pemupukan dalam masa generatif tanaman cabai kita bisa memilih beberapa jenis pupuk yang banyak beredar di pasaran hanya satu hal yang perlu digarisbawahi kita gunakan pupuk yang mengandung unsur fosfat dan kalium yang tinggi dan menekan unsur nitrogen sehingga eh, tanaman ini bisa sehat, dan potensi hasilnya juga bagus sesuai yang kita harapkan. Dengan hasil yang melimpah, maka rezeki akan bertambah. Itulah sahabat-sahabat petani semua, cara pemupukan saya dalam pemupukan cabai besar pilar untuk pemupukan yang keempat. Semoga banyak manfaatnya bagi sahabat-sahabat petani semua. Wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh.